Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zi 22 tingkum kum 2025 kedei mai hegî gu Zeme mâ ngka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Marasam News ndu railangbe tew ze Indiaram kedeime hangge Moody's gu report gene chipepe America kedei gu President Donald Trump Indiaram kedeime peireige ndaiki ga ze tariff kai ze bam lei stu Indiaram kedei ge mâ du keleu mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Indiaram kedei gu economy raftar ze sai speed chane saukeu mak ze ntua ze bam gu lei ze cheu ze SBI, State Bank of Indiame ne nu sa ze Indiaram kedei gu economy ze 6.4 mak ka 6.5 gu speed gene ntua ze bam gu lei ze kacheu de lei. Bengaluru gu CEO ne sa ze Indiaram kedei ge middle class gu salary ze Indiaram kedei ge scam dilangbe de lei ze kacheu de lei. Pa ne sa ze aipau lam ge mi du hesam ki kedibe kat tu sa ma lei ze cheu zai chirun mak ze political partyme sa mak zai chirun mak ze pe gu party pe bau kecham kechamme aibe middle class gu salary lam ge ze mi ne du hesam ze sachu gai mak lei ze kacheu de lei. Tattibe tingkum kum 10 lungki ge Indiaram kedei ge 5 lakhs gene chu ze 1 crore riak kachangbe kachang rangkâng pa tingkum ge hitewme du ze middle class ze ku da zai aime bau gu salary ge ze mâ du ntua mak lei ze sa lei. Tingkum kum 10 lungki ge 0.4% rune kantua de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze pa tingkum ge 5 lakhs kachang rangkâng lakh 5 hi chang lakme gu ze 4% kantua de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage Indiaram kedei ge tewsak ze zai chirun mak ze salary middle classme gu salary kantuabe hut gene hetewsak ze tingkum kum 10 lungki ge 80% suane du kie ze kantua de lei ze kacheu de lei. Zai chunage ziemmena kekime lunghereu ze bambe ze chuna middle classme gu salary ntua makbe ziegene lunghereu ze bam de lei ze cheu zai chuna ting gu generation ze loan gene depend ze tew ngkie di de lei ze sa lei. Tingtiene gari tiebe train ge tebeitew ze nang gu ticket ze confirm mak zai nang gu ticket ze waiting list ge bambe luage pe bam bam bambe ge ze nang chu ze ticket ze confirm ngau di di de lei. AC first class sa mak, second class, third class sa mak ze chige pe bam bam bambe ge ze nang gu ticket ze upgrade tew gai ndi di de lei. Kane leus du chunane aigum ze first class kane nang gu ticket ze upgrade tew dau lak ku de lei ze kacheu de lei. Nang gu ticket waiting list ge bambe luage nang chu AC ge du second class benai third class ge runne upgrade ze tew dau dui gu lei ze kacheu de lei. Chunane AC first class ge pe bam nro ze bam leus du nang hangge nang gu waiting list ze chige upgrade ze tew hang ra hangge lun ta gu de lei ze sa lei. Indigo flight turbulence emergency landing tew de lei ze kacheu de lei. Zai aibe flight ze Indiaram kedei gu capital Delhi gene Srinagar tatpe hi ge lei ze cheu ze aibe gari gu number ze 6E2142 lei ze kacheu de lei. Zai aibe gari flight ge ze pelane passenger mina hang 227me tebei ze tewbe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram kedei gu capital Delhi gene Srinagar ngkebe luage tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene turbulence ge ze sia di zai turbulence ge tingkai ze gunki kesang di de lei ze cheu zai chirun mak ze kesak ze du keu de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari ge chua ze bamme ramme ze penui kakge ze keleupat ti de lei. Acheu zai pilot ne nzimai hegî nchat 6 ze minute 30 hige Srinagar airport ge i ne ze landing tew gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre employeeme hangge wangkakedaibe tingkum kum 2026 keriekeu dezaine 18,000 pe keu nsangne penui hî puatewme gu salary ze ntua lu ze 51,000 pe keu nsangne puatew dau dui lei ze kacheu de lei. Zai aize 8 Pay Commission ze tew gai dezaine penui gu salary ge ze danchum triple ze penui gu salary ze ntua dau dui lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge Indiaram kedei gu centre governmentme ne aibe 8 Pay Commission lam ge ze bill ze pass tewpat gaibe kau da zai aize wangkakedaibe tingkum kum 2026 keriekeu dezaine aibe 8 Pay Commission gu hingde ze kaidau dui lei ze kacheu de lei. Zai penui gu salary ge ze triple ntua gu lei ze kacheu de lei. Chauchau gume hela kedeime teki ra hangge tatnei mei ma hangge chunage Georgia kedei ge passport ngga ze bam lei stu teki tat dau de lei ze kacheu de lei. Zai Georgia ge Indiaram kedeime churunne mak ze America kedei, Britain kedei zai Japan kedeime du passport ngga ze bam leu stu chige free gene teki ra hangge wang dau de lei ze sa lei. Zai chirmak ze chige katekibe run mak ze leisi ketei ra mâtâtew ra hangge du chige lun gu lei ze kacheu de lei. Kane leu stu ning tai ge Georgia gu passport ga ze bam leu stu keraibe ting gene America kedei gu maka Britain gu maka Japan gu ze ntai ge passport ze bam ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai chingumme ga mane tat dau lak lei ze cheu kane leu stu America kedei, Britain, Japan gu keraibe ting gene passport bam mane Georgia ge chunage free gene chige teki ra hangge tat dau de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Congress Party ge pesuitew ze bamme mina hangna Rahul Gandhi benai Sonia Gandhi lam ge EDme ne case ze tew dau de lei ze court tu ze rang gai de lei ze kacheu de lei. EDme ne sa ze Rahul Gandhi benai Sonia Gandhi ne proceed of crime lam gene kecharangkâng 142 crore sone du kie ze hi de lei ze kacheu de lei. National Herald case lam ge aibe lam ge ze sam ze ram gai de lei ze cheu ze chirmak ze money laundering lam ge ze Rahul Gandhi benai a Sonia Gandhi lam ge zimai Rouse Avenue District Court ge ze lopa medaibe sam ze ram de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge July keu dezaine sam ze ram dai gu lei ze sa lei. National Hoarding case lam ge ze. Chunage BJP gu IT cell captain benai a Arnab Goswami du ze FIR kai gai de lei ze kacheu de lei. Penai peireige FIR kai gaibe zane penai a penai tew ziegene zai kera sane damrube lam ge ze penai chu ze FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Turkey ge Istanbul Congress Center du ze Congress office lei ze penai ne ranglia gaibe kau lei ze sa lei. Zai aibe lam ge chuna FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Karnataka ge SUV gari benai a bus gari kedibe keke ze gi kahedaube ge mina hangserukme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai aize accident tewbe ze gari nchi kesang dibe overspeed ziegene accident ze tew ku lei ze kacheu de lei. Aize Vijayapura District National Highway ge accident tew de lei ze sa lei. Namai kepeikeu zi 22 tingkum kum 2025 kedei mai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai bane, aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.